Nah, video berikut jih. Nyoe ka agak meulaén. Grace, na masukan dari lôn bacut, ya. Sebenar jih overall konten droeneuh memang gét-gét, ya, sangat menginspirasi untuk ureuëng-ureuëng Aceh nyang hanjeuet bahasa Aceh, ya, meunan. Sedangkan di droeneuh nyang Chinese neucoba untuk membangun image Aceh yang sangat kuat. Jadi lôn memang sangat mengapresiasi dan respect, ya, secara pribadi. Tapi kayèk jih nyoe konten nyoe hanjeuet lôn normalisasi pakon, ya, pakon. Dia yang masuk di konten nyoe adalah fashionable droeneuh ataupun style fashion nyang neupakék lé droeneuh, yang mungkin kon di daerah Aceh neupakék jih, mungkin di luwa Aceh, hana masalah. Cuman sayang that-that watèe neugabong video nyan menjadi satu dengan akidah. Ya, akidah nyan toh nyang ikheun akidah hijab, hijab nyang neupakék, apalagi kan lagèe nyoe kan garam atau madu, satu hal yang memang tidak bisa disatukan lagèe nyan. Hanjeuet ta satu platform meunan taboh ataupun satu konten taboh dalam satu wadah hanjeuet. Karena kan garam iduek bak plôk laén, madu iduek bak plôk laén nyan. Nyan hana neupadek aji neucoba, ya, ie madu neuboh garam. Hana mangat. Nyoe selain daripada, ya, nyan neupeugah balom, ureuëng Aceh na cit lagèe nyan, ya, na, memang na leubeh parah lom bahkan ureuëng Aceh. Cuman, droeneuh nyoe kan ka jeuet public figure lagèe nyan, kan, ka jeuet public figure, ka jeuet gibar peugah contoh figur lah di Bireuen nyan ban, kan. Jadi, saran lôn tuan selaku lôn ureuëng Aceh, mohon dengan sangat, kalau bisa konten-konten lagèe nyoe dipeujiôh lah. Maksud jih kan, bèk ndeuek salah mengartikan toleransi meunan. Karena kamoe sendiri sangat bangga dengan hadir konten-konten droeneuh yang Chinese, minoritas, tapi sangat mendalami bahasa Aceh, sangat berhubungan langsung dengan masyarakat-masyarakat Aceh sekitar. Lôn sendiri sangat ibeudôh bulèe watèe lôn eu konten-konten droeneuh. Jadi, bèk gara-gara konten lagèe nyoe, ya, sangat disayangkan.